Kuidas võtta osa mängutöö Gran Turismo turniirist? Kõigepealt on sul vaja konsooli ja muidugi Gran Turismo 7 videomängu. Mängus otsi mängulaad nimega Sport ning leia sealt üles Red Bull Ring ja GTR Nismo GT3 ajasõit. Seejärel anna gaasipedaalile valu. Kindlasti vaata, et oled lisanud sõbraks kasutaja mängude O, vaid nii läheb sinu kiirem ring üldisesse edetabelisse. Parimat aega saad sõita kuni 17. septembri ilisõhtuni. Katsete arvul pole piirangut. Kiiremaid aegu saad võrrelda Level 1 Discordis eraldi Gran Turismo kanalis. 30 parimat Red Bull ringi aega jõuad mängutöö kvalifikatsiooni sõitudele, kus tuleb enda virtuaalne sõiduoskus panna proovile juba võimsate Audidega. Kvalifikatsioonid leevad aset 19.–21. septembril ning neist toimub ka otseülekanne. 8 parimat jõuavad 30. septembril mängutöö suurele lavale, kus parim lahkub PlayStation VR 2 virtuaalreaalsus prillidega. Rohkem infot leiad mangudo.ee.